RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 5, a neu 1 pan 11 dong. Khatvei Gennesaret tuilipi gei-ah Jesu a din laitakin a kimah mihonpi hong kikaikhawmin Pasian thu a ngai uh hi. Tua laitakin tuili gei-a khawl gunkuang nih a mu hi. Ngabengte gunkuang sung panin paikhia uh a, a ngente uh a sawp uh hi. Gunkuang nih lak pan Simon gunkuang tungah Jesu a kahtoh khit ciangin gunkuang tuipi gei pan tomno a kikhal nadingin a gen hi. Tua ciangin gunkuang tungah amah tu-in mihonpite thu a hilh hi. A thuhilh a man khit ciangin Jesu in Simon kiangah, "Ngasa na mat theih nadingin tui thukna ah na ngen pai in," ci-in thu a pia hi. Simon in, "Sia aw, kote in zanthapa-in ka hahkat uh hangin ngasa khat zong ka man kei uh hi. Ahi hangin thu nong piak bangin ngen ka pai ding uh hi," a ci hi. Amaute in a thupiak bangin a hih uh ciangin ngasa tampi awk ahih manin a ngente uh kikek dektak hi. Tua ahih manin a dang gunkuang khat a om a lawmte zong hong pai-in hong huh nadingin amaute in a khut uh van a, amaute hong pai-in gunkuang tegel sungah a koih uh ciangin dim lua ahih manin a tum dektak hi. Simon Peter in hih thu piang a muh ciangin Jesu mai-ah khukdinin, "Topa aw, ka kiang panin paikhia in, bang hang hiam cihleh keimah in mawhnei mi ka hi hi," a ci hi. Bang hang hiam cihleh amah le a pawlte khempeuh in tua zahta ngasa a mat uh lamdang a sa uh hi. Tua bang mahin Simon kikhoppihte ahi Zebedee tapa James le John-te in zong lamdang a sa uh hi. Tua ciangin Jesu in Simon kiangah, "Lau kei in, tua kipan mite na man ding hi," a ci hi. Amaute in tuipi gei-ah a gunkuangte uh a khawlsak khit uh ciangin a neihsa khempeuh uh nusia-in Jesu nung a zui uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa, nang tungah phatna om ta hen. Tuni Lai Siangtho bulphuhin kha an vakna ngai ni. RVA ngai thuzui nu le pate, tuni i lungngai ding Lai Siangtho in Luka a lian 5, a neu 1 pan 11 ciang ahi hi. Hih Pasian kammal Lai Siangtho sungah eite in i lungngai dingin Topa Jesu i kammalte ahi. Tui thukna lamah na gunkuang hot inla, na ngen tawh ngasa khuh in, cih Topa Jesu i kammal. Tua tui thukna langah pai nading Topa Jesu in hong sawl hi. Hih a tui thukna lang i cih ciangin ah, Pasian hong sawlnate ah nopna bek hi lo in ah, hamsatna mun zong om ding hi cihna ahi hi. Ahi zongin ah tua ban Topa Jesu hong sawl ciangin Simon Peter in bang na gen kik hiam cih leh, "Sia aw, tuzan thapai ngasa ka khuh uh hangin khat zong ka man kei uh hi," na ci. Hih pen Pasian hong sawl ciangin ah, eite i mihing pilna, siamnate, thahatnate, suang le hang kilung kibai ahi hi. Hong sawlpan a deihna bang hiam cih thei-in sem le hang lungkiatna om lo ding hi. Mihing pilna suang le hang i nasepnate ah lawhcinna om lo ding hi. Peter in bang na gen lai hiam cih leh, ahi zongin khuh in nong cih leh ka khuh ding hi, ci-in a dawng hi. Thumangna, Topa Jesu in sawl mah bangin ah, ama i gen mah bangin Peter bangin mang le hang thupha sangna ahi hi. Tua mah bangin Topa Jesu sawl mah bangin Peter in a ngen a khuh leh ngasa tampi tak awk a, a ngen kikek dektak hi. Hih pen bang hiam cih leh Pasian i deihna tawh kituak a gamtatna thumangnate i gah kici thei hi. Eite in tu lai-in ah leitung lungsim nopnate a kipan kha lang hi ta leh, bang hangin ah i nasepnate tungtawnin a gahte ngah lo i hi hiam cih leh, Pasian i deihna tawh kituak a i sep lohna, thumang lohnate hang ahi hi. Simon Peter in hih thu a muh ciangin Jesu mai-ah khukding a, Topa aw, kei mawh nei mi ka hih manin ka kiang panin paikhia in, a ci hi. U le naute, i nuntakna ah Topa Pasian hong sawlnate um loin, mang loin, i leitung pilnate suangin i nungta kha hiam? Tua dan hileh lawhcinna om lo ahih mah bangin, tuni Peter mah bangin Pasian thumangna hangin ah na lamdangte tampi ngah cih a muh mah bangin, eite in zong Topa i thupha na lamdangte i muh theih nading, i muh ciangin ei le ei kiteltak a, ki-etkik a, kisikkikna tawh Pasian khephungah zuana i mawhnate ngaidam i thum ding kisam cihna ahi hi. Peter in a uplahnate a theih ciangin thakhat thu-in kisikin Topa Jesu mai khukdingin mawhmaina na ngen hi. Nang le kei zong tua dan mahin Simon Peter mah bangin i mawhna i khialhnate theih napi-in kikhel nuam lo a, kisik lo a i up leh Pasian thupha eite sungah hong tung ding zahin hong tung lo ding hi. Tua danin ah Peter in ah kisikkikna a phulak khit ciangin Topa Jesu in bang na gen hiam? Jesu in Simon kiangah, lau kei in, tua kipanin ngasa mat bangin mi tampi a huaipa na suak ding hi, a ci hi. Tua dan kisikkikna tawh i khialhna, i thanemnate i phulak leh Topa Pasian in thupha tampi hong pia zawsem hi, cih pen i mu hi. U le naute, tuni ciang dong Pasian hong piaknate, na lamdangte i phawk kha hiam? I phawk ta hiam? A phawk loin i om kha hiam? I phawk theih nai kei leh i leitung lungsim in hong uk lai cihna ahi hi. Pasian bel lo, muang lo a, i leitung pilna siamnate ki-uksakna in mawhna piangsak thei hi. Simon Peter bangin i mawhna, i uplahnate phawkin Topa Jesu mai-ah mawhmaina thum ni. Tua hileh Topa Jesu in Simon Peter tung a piak thuphate eite khat ciat tungah zong hong pia ding hi, ci pen tuni Lai Siangtho sungah eite tha hong pia hi, hong gen hi. Eite i pilna, mihing i pilna siamnate bek hi lo in ah, Pasian tawh nasep khopna in ah lungnopna le lawhcinna hong pia hi, cihnate tuni Lai Siangtho in eite khat ciat tungah hong gen hi. Johan a lian 15 a neu 5-na sungah, note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hi uh hi. Salan 16 a neu 2. Topa tungah, nang ka Topa na hi hi, nang tawh loin hoihna ka nei kei hi, ka ci hi. Philippian a lian 4 a neu 19-na sungah, a na ka sep i Topa Pasian in ama hauhna tawh kizui-in Khrist Jesu hangin note kitangsapna khempeuh hong pia ding hi. Tuni i Lai Siangthote en kik le hang, Pasian in nang le kei hong sawl hi. Ahi hang hong sawlna mun kibang lo hi. Pasian nasemte Pasian thu tangko ding. Nu le pate i tate Pasian langah makaih ding. Tate tanute in i nu le pa thu mangin gamtat hoihnate tawh nungta ding. Tuate Pasian hong deihna, hong sawlna ahi hi. Tua mah bangin eite i pilnate suang nawn loin thuman thutak tawh nungta in Topa Jesu hong sawl mah bangin nungta le hang, mawhna i neih leh hong kisik kikin Pasian kiang bel kik le hang, thupha tampi Topa Pasian hong pia ding hi cih pen um ni. Khat ciat tungah Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Mi khat hangin Pawlpi in Topa Jesu pumpi tawh kisai kikup dingin keimah Father Titus Khan No in ah kong telkhia hi. Mate Lai Siangtho a lian 19 a neu 5, Efet Lai Siangtho a lian 5 a neu 31na sungah, tua ahih ciangin pasal in a nu a pa nusia-in a zi a bel ding hi. Tua nihte in sa khat pum khat a suak ding uh hi, a cihna thu Lai Siangtho sungah sim ngei lo na hi uh hiam? Topa Jesu in a pawlpi tawh pum khat ahihna thu nupa kitenna tawh hong genteh hi. Mopa in a nu a pa nusia-in monu tawh pum khat a suah mah bangin Topa Jesu in a Pa kiang pan vangliatnate nusia-in a zi le a pawlpi ahi eite ading hong kumsakin eite tawh pum khat i suak hi. Lai Siangtho in hih bangin a gen ciangin Khrist le pawlpi pum khat a gennopna ahi hi. Sanggam Protestant Khristiante in pawlpi kisam lo, pawlpi in gupna hong pia thei lo a cih uh pen mihingte phuattawm pawlpi a cihnopna uh hi ding hi. Ahi hangin Topa Jesu phuatsa pawlpi in Topa Jesu pumpi ahih manin gupkhiatna hong pia thei hi cih thu kinial thei lo hi. Efet Lai Siangtho a lian 5 a neu 23na sungah bang hang hiam cih leh Khrist pen ama pum ahi pawlpi lutang ahih mah bangin pasal in a zi lutang ahi hi. Khrist in ama pumpi honpa ahih mah bangin a pumpi ahi a pawlpi honpa hi. Tua tham loin Efet Lai Siangtho a lian 5 a neu 30na sungah eite in Topa pumtung nate i hi hi. Efet Lai Siangtho a lian 5 a neu 27na sungah pawlpi pen paubanna a om het lo, a siangtho mahmah in Khrist kiangah a kipiak theih nadingin Pasian thu tawh tui-ah a kisil siang khit ciangin Pasian kiangah a ki-ap theih nadingin pawlpi adingin Khrist a kipia ahi hi, ci-in mi siangtho Paul in Topa Jesu phuatsa pawlpi a genna ahi hi. Ahi zongin mite in amau upna le a sandan tawh kizui-in a phuattawm pawlpi in gupna pia thei lo hi. Mihingte phuattawm pawlpi in Efet Lai Siangtho a lian 5 a neu 27na sungah pawlpi tawh kibang thei lo hi. Efet a lian 5 a neu 27na sunga pawlpi tawh kibang thei lo, kibang zo lo hi. Tua banah Topa Jesu phuatsa Catholic pawlpi pen mihingte phuattawm pawlpi ten a gensiatna thu Sawltak a lian 9 a neu 4 pan 5na sungah, Saul, Saul aw, bang hangin kei hong bawlsia na hi hiam? a cihna aw a za hi. Saul in, Topa aw, kua na hi hiam? ci-in a dong hi. Jesu in, Nang nong bawlsiat Jesu ka hi hi, ci-in a dawng hi. Hih thu pian hun pen mi siangtho Paul a kikhel AD 50 ma hun hi-in, tua hunin sawltakte pawlpi ahi Catholic Christian khat bek na om hi. Protestant pawlpi pen AD 1517 kum khit ciang hong piang pan ahih manin Lai Siangtho sunga a kigelh pawlpi Topa Jesu ii pumpi hi thei lo ahih manin amau sandan tawh kizui-in a phuattawm pawlpi tuamtuamte in gupna pia thei lo ahih manin pawlpi kisam lo hong suak hi. Bang hang hiam cih leh gupkhiatna ngah nading pawlpi kisamsak uh leh Catholic hong suah uh a kul hi. Catholic thuzuite pen Topa Jesu pumpi sunga om Topa Jesu si le sate ahih manin Topa Jesu in ama pumpi ahi a pawlpi sakramentute tawh hong vak hong kem hi. Efet Lai Siangtho a lian 5 a neu 29na sungah bang hang hiam na cih uh leh ama ci le sa a mudah mi khat beek a om kei hi. Khrist in pawlpi a vak a kep mah bangin mi in zong ama sa a vak a kem hi na ci hi. Tua banah Topa Jesu pen Mate Lai Siangtho a lian 2 a neu 1 pan 2, Luka Lai Siangtho a lian 2 a neu 39 pan 40na sungah Nazareth khua ah hong khangkhia in Mate a lian 2:23na sungah Nazareth khua mi Jesu kici hi. Tua mah bangin Catholic pawlpi pen Sawltak a lian 2 a neu 1 pan 41na sungah Jerusalem khua Pentecost Kha Siangtho hong kum ni-in hong kipankhia in Daniel Lai Siangtho a lian 2 a neu 1 pan 49na sungah Rome a kici Babylon khua kim ah kizel a, Mate Lai Siangtho a lian 28 a neu 19, Mangmuhna a lian 5 a neu 9 sungah minam tuamtuam, minam khempeuh Catholic-te kiangah John Lai Siangtho a lian 20 a neu 21na sungah Pasian thu tangko ding sawlna a ngah ahih manin Roman Catholic pawlpi kici hi. Tua tham loin Catholic pawlpi pen thuman thutak hong hilh Topa Pasian innkuan hi cih pen mi siangtho Paul in Timote masa a lian 3 a neu 15na sungah, ahi zongin ka hong zekai khak zenzen le thuman thutak khuampi le bulpi a nungta Pasian pawlpi ahi Pasian innkuan sungah bangci gamtat ding cih hih ka hong laikhak in lam hong lak ding hi na ci hi. John Lai Siangtho a lian 17 a neu 21 pan 23na sungah Catholic pawlpi pen pum khat bek hi-in Efesa Lai Siangtho a lian 2 a neu 20, Mangmuhna Lai Siangtho a lian 21 a neu 14na sungah nungzuipite le kamsangte tungah a kiphut. Mate Lai Siangtho a lian 28 a neu 19 pan 20na sungah mi khempeuh tawh kisai. John Lai Siangtho a lian 17 a neu 14na sungah bawlsiatna muhdahna a thuak hangin Mate Lai Siangtho a lian 16 a neu 18na sungah hell khua kongkhakte in a zawh loh Topa Jesu photsa pawlpi ahi hi. Tua ahih manin Catholic pawlpi in khat bek hi a, thumanin siangtho a, nungzuipite le kamsangte tungtawnin a kiphut mi khempeuh tawh a kisai bawlsiat simmawhna a thuak hangin hell khua kongkhakte zawh loh pawlpi na hi gige hi. Tuni Pasian thu tangkona a za a ngaite khempeuh Topa Pasian kammal i nuntakpih theih nadingin Topan thupha hong pia ta hen. Meikuang bangin lam-etna hong kuang hi. Ka sapna pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei ding Topa tung ka nunna lampi ah kong muang hi. Gam khempeuh, kampau nei minam khempeuh, Pasian kammal pang khua va mu hen. A mangthang thanem Pasian tate, Pasian khe kungah hong kihei hen. Meikuang bangin lam-etna hong kuang hi. Ka sapna pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung ka nunna lampi ah kong muang hi. Pasian in hoih hi, lungduai hi. Na khempeuh hong kemcing hi. Lei le van a thak hong puak a, Kha Siangtho vang nunna hong hilh hi. Meikuang bangin lam-etna hong kuang hi. Ka sapna pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung ka nunna lampi ah kong muang hi. Min le pil hong in Pasian zong in, Pasian in a tawntung om hi. Nang le kei a ding ka Pa thuman nunna lampi Pasian kiang om hi. Meikuang bangin lam-etna hong kuang hi. Ka sapna pen nang kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung ka nunna lampi ah kong muang hi. Maria aw, Velankani khua-ah Tonu Maria a kilang takpi mah hiam? Velankani khua-ah Tonu Maria a kilang takpi hiam cih thudotna tawh kizui-in Father Isidore Tuampau letkhiat laibu sung panin keimah John Kap in kong genkhia ding hi. Hindu biakna bekbek omna khua ahi Velankani pen India gam sung a khanglam Madras khuapi panin tai 150na a om khuaneu khat ahi hi. Khuaneu khat panin tangvalno khat in Velankani khua-ah mihau mahmah khat pa kiangah bawngnawi puak den hi. Tua bangin bawngnawi puakah a pai laitakin lamkalah nupi khat in lui sungah a tapa a kisilsak laitakin a tapa a gilkial lua ahih manin tua naupangpa kiangah bawngnawi tawm hong hawm in ci-in va ngen hi. Mihaupa kiangah bawngnawi a puak ngei zah puak ding ahih manin tua bawngnawi pia ngam lo hi. Ahi hangin tua naupang i nu in ngen ngen ahih manin bawngnawi tawm khat pia veve hi. Tua bangin a piak khit ciangin vantung panin bawngnawi hong kia-in a thawl sungah bawngnawi a dim banah a khebai lawnglawng zong hong dam kik hi. Tua naupangpa in tua thu pen lamdang sa lua ahih manin tua lui-ah pai kikin a et leh kuamah om nawn lo hi. Inn a tun kik ciangin a khuapihte a gen leh a khuapihte in lamdang sa lua ahih manin tua lui-ah pai ngeingai-in a et uh leh Tonu Maria lim le naungek Jesu a tawi lim a mu uh hi. Tua khua mite pen Hindute ahih manin Tonu Maria ahih lam thei lo ahih manin sum tawh letsongte tawh bia uh hi. A nai penpen ah om siampi phungzi khat kiangah Tonu kilangin hih lim pen biakinn khat sungah na koih in ci-in sawl hi. Tua Tonu Maria kilahna tuikhuk pen a umte in a dawn leh natna namkim panin a dam hi. A kilang takpi mah ahi hi. Sanggam aw, lungdam hi. Naute aw, note tungah Topa'n thupha namkim hong pia kim ciat ta hen.